Sanu 2016 takraba matungda makoida khawba wakhalon amadi pungning phongdok chabagi khoida tanja du logjage second runners up ahanbada hangjage Urmila Sagol Semda koigi Meitai Sanu 2016 asi tabikraba matungda adomgi thamoida kari phawbiba amadi kari ahongba lakpibage ahanba magtada wafamsida tinbiriba mayambu Urmila Sagol Semna ikopnona khurumjari Mitei Chanu tagiba matamda aingonda yamna harauba amasung nungaiba phawjaki Mitei Chanu yaurubadagi Miteigi oiba inat lightning amasung jatna lonchat kaya ama hana khangamdabso hena khangba helhalli haina haijaningi Thagachari Urmila Sagol Sem Mathangda first runners up ki title lobi krabi Balesuri Warepamda Muk Hangzage Ahan magtada lamdam sibu konbiriba ibudau pakhang babo kuman chanu aihakna ithanungda chetna khurumjari aduga mangda lengsin biriba ngasi gi tinbiriba khwai mayam bosu aihakna khurumjari maitai chanu asi yaw takraba matungda isada yamna nungaiba ma phaujai maramdi aina hana khanglamdaba aikhogi mitai gi oiba lining lambi da phiro phije sakchada khanglamdaba mayam ama aina maitai chanu asi yawna bu honabada ahal laman singdagi hangjakiba mayam aduna aingonda khara makhaidi khangjaba ngamahowi aduga aina aroibada haijanningbadi saukhalakpagi matung ina chaukhatpagi matau tambatana mitau tambatana chaukhatpani khanjaba aduga adugumba asoiba kaya aduna aikhoigi khunai gi saktamda tattana thengkhang kaya piduna lagli saukhalakpagi matung ina ahongba kaya laktabadi natte adubo aikhoigi pari puri gi haktaktagi leiramlaba phije sakta thaugalon lining lambi pumnama asi aikhoi kanglei chama yamna amata oina khusamna duna yokhatminasi haibasi haijaninge aduga ngasi gi maitai chanu sangdamnaba sida contestant number di khangja hodre chanu amakhakna haikiba taja howe aikhoi gi kanglei pa ase mito miran cha singna munki gadabagi ngai duna leire masidagi kanminnasi haina haikiba amakhak yawe ado aina mahakpu thagatpa phongdokchari aduga aikhoigi Manipur imagi sumang ase mitopna mundringaida kanglaicha aikhoi mayamna khusamna duna amuktangdi yokhanminasi haibasi mayamda haijaninge Thagachari Meitai Sanu 2016 ki first runners up ki title phangbikrabi Balesuri Warepam mathangda Meitai Sanu Kumpugo Humdoi second bi tholakpada athoi bi winner oi bi krabi linthoi waheng bomna Meitai Sanu gi wahan thok amadi Meitai Sanu gi mingthol phangbada adom da phawbiba wafam kharadang mayamda thambigani ahanba maktada lamdam asibu konbiriba ibudo ibendobu masu aihakna punemjari amadi ngasigi sakhen bi changdamnaba asigi mayai tangbanda lengsin biriba palem saklaba panthau saklaba singbu ikokno na khurumjari ngasigi asigumba changdamnaba asida yengbigani haina lakpiriba pumnama pusu aihakna hainingai leitena khurumjari Mitei Chanu gi wahan thokti kanglei maitai chanu ni aikhoi ikum madi kumkangdana ima madi thogandana lakle ngasisu Mitei Chanu sakhen bi changdamnaba numit lising ani supna taraga taret Mitei Chanu wahai asi haurakphamdi ima atia marusi dabi ima leimare langon changkhonbi ima na khabi tara chingdammi amai tara chinthai kanglei nura chanu oibi singbu palem oibi singna pagi pathang kaidana pugi puthang kaidana yathang oithang khainana sintak sindambiri chanu aikhoibu palem oibina angang nawa matamdagi chawba lepthang phaba phau wakhan mapung pharakpa apam nungshi khanglakpa phawbagi tangkakta thakhang thaksing thakshi kasi khangna sintak sindambi hakchangi lanpum fidup mapan list chamaga supna nipangi manungda khoidau thambal sana konga lupagi chinduna lairiba khoidau thambalgi mathak thangbabu thak kawi kha thangba sarupuna kha kawi kha anibu sok tauba yadaba
Karino, tauba yadabana karino, wakalna pukning na hakchangbo, laktay singday na duna, ngam na duna, tauning ba kaya, haining ba kaya, arepa achumba kangdana, chaning ba hayrang lonjana ganu, chining ba hayrang lonjina ganu, haidana, palimgi chayra kangna, chaganu, jinganu haibagi, tangkak asibu chanu haina kawido, naning nakatam kinu haidana, ningol haina kawido, palim pantaw anigi, chayrang marup tupna, layringay tangkak kakni ngasigi maytay chanu, palim pantaw yatang tungin na, tunggoy na, hayrang lonjana na, layrang lonjin na krabadi, chanu ningol adu, layrang kongchat manglai, haiduna, lay mahay na kawido, irika maukalai haiduna, mau hay na sukong naido, matang asida, ay nang asi, kang lay chanura oy bisingda, kang lay mayam singda hayning badi, ipa na sukyaraba, ipu na suyaraba, pumnamak na yaraba, buyagi laytang, laygi layik irik, layrik na ikoygi kunay lon, limit lon, semit lon, lay ngak lon, layning lon, pumbabu, ngak na sendo na, apaba kang lay ama, Sem duna, chanu ningol oy bi ekoygi, tawdang lorasi, amadi, tung miron amabu, sem ba pumna magta ekoygi yatang ngak lasi, kupak changjaw tara non, ikong no na kurumjay. Thagatsari, hau kiba chahi, da pangthok kiba, mitay chanu, ising aniga tara ga taruki, makok matang takir bising na, mahag mahaki oy buwa kalon kara, tambiram bagi da mamukanda. Thagatsari hauzik,